الحمد لله، الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Бусалба сага ше мел леладеш дола хӀама динца нийсде дезаш ва саг. Бусалба динца, Дала яхаш дола хӀаманца. Бусалба дино ше мел дола хӀама хьалаьцад. А бусалба ди духхьал Ӏибадат маьждигача мара дац, дӀахо саго ший хьашт дар дийша ше яхаш вола саг, из бусалба саг вац. Бусалба саг ва масса долча хӀамангахьа, зӀамига а, доккха а, Даьлацара, нахацара а, ше мел долаш долча гӀулакхашкахьа, АллахӀа яхаш дола хӀаманца ший хӀама нийсдеш, цу хӀаман кӀал а этта дӀаводар, из ва вазза бусалба саг. ТӀаккха тахан вай хӀанз саго эггара чӀоагӀа ше леладеш дола хӀама, цу бусалба динца нийсде дезаш дола, ше леладеш долча хӀамах хӀама да, тахан йохкар, эцар, базар, напагӀа лахар, рузкъа лахар, из ца леладеш саг мичав. ХӀара саг цхьацца ваха гӀерташ, цхьацца хӀама йохкаш, эцаш, базар еш, болх беш, пайда беш, услугаш цхьацца оказывать деш, ваха гӀерташ ва. Цу масса долча хӀаман бусалба дино белгалдаьд, цхьа доазонаш белгалдаьд, адабаш, гӀулакхаш, царгахьа даккха дезаш дола белгалдаьд. Цудухьа лоацца иштта белгалдергдар вай хӀанз саго йохкаргахьа, эцаргахьа, саго цу базаргахьа, белхагахьа, бусалба сагах даккха Дала дезаш дола гӀулакх дий, гӀулакхаш дий бусалба сагах даккха дезаш дола. Мишта хила веза из, нигат мишта хила деза цун, знани хила езий цун ше леладеш дола хӀама хьадалехь, эггара хьалха ше леладеш дола хӀама фуд хайна, из мегаш дий хайна, из мега дий хайна, из мега деций хайна, иштта мара кхаьча, цул тӀехьа ма из хьаде йиш ца хилар а, цунах иштта Ӏаламнаха белгалдаь лоацца уж гӀулакхаш хьадергдар вай. Вай дувцаргдац уж, фу оал цох, деталаш, условеш а, арканаш а, шуруташ а. Просто общий масса долча хӀамангахьа, моллагӀа болх мара кхаьча саго ца бара, моллагӀа хӀамангахьа мара кхаьча сага рузкъа лахар ца хилара, моллагӀа сагах Дала дезаш дола гӀулакх да, бусалба сагах Дала дезаш дола гӀулакх да. ТӀаккха цо леладеш дола хӀама цунга хьежжа хургда цун, беркате хургда цун, тӀехьале дика йолаш хургда цун, корта кӀезигагӀа лаза беза ба цун. Эггара хьалха йоах, цхьа Египетера цхьа дийша саг ва ер, я хӀамаш белгалдаь. Нигат искренний хила деза йоах. ХӀана аьлча масса долча хӀамангахьа да из. Масса долча хӀамангахьа вай дегӀ Ӏомаде деза вай. ФуннагӀа хӀама вай дӀадоладалалехь дий, нигат тоадар. Нигат болх чӀоагӀа тамаш йолаш ба. Тахан Дала хьанал даь хӀама да из, хӀанз цхьаволчар хьал шин саго ду из. Цхьанне шийна дегӀа из дезара, шийна хоза кхетара ду, нагахьа санна из хьанал децаре дергдолаш вар. Но хӀанз цо унаькъа цо хьадеш дола хӀама хьанал хӀама да. А цхьанне ший нигат тоадаь, Даьлаца нигат хетта-хетта, из хьанал дий, деций хьажа, из Дала шийна хьанал дарах, шийна цунца шийна пайда эца, ший дегӀ дӀачӀоагӀде а, цу хӀаманца ший дегӀ чӀоагӀде, Далла гӀулакх дара ший дегӀа низ хилийта а. Масала яхаш, иштта нигат тоадаь, из хьарам хилча из дергдолаш вац из. Из хьарам хилча из дергдолаш вац, иштта нигат тоадаь ду цхьанне, цхьаволчар ше деш дола хӀама. Цунах маьл ба цун. Вокхун маьл мичаб, укхун маьл ба. ХӀана? Цун нигат бахьанца. Цудухьа масса долча хӀамангахьа вай нигат тоаде Ӏомаде деза вай. ХӀана, вай массанена хеза хьадис да-кх из. Эзарца. «إنما الأعمال بالنيات», аьннад Элчано. Ӏамалаш нигаташка хьежжа я. Хьа нигатага хьежжа хургья хьа Ӏамал. Тхьовра хӀижрат де дӀаваха, Даьлагеи Даьла Элчангеи хӀижрат даьчунна, Даьлагеи Даьла Элчангеи хӀижрат хургда, дунега хӀижрат даьре, кхалсагага хӀижрат даьре, ше хӀижрат даьчунга хургда цун хӀижрат, аьнна хьадис хьоадарах вай. Цудухьа ший массахана нигат тоаде деза, Даьллахьа, хьай мишта хургда сага, болх бе воаллача сага, шийна напагӀа даккха воаллача сага, шийна рузкъа, хьаьнал рузкъа лаха воаллача сага нигат мишта хила деза. Даьллахьа, укхунца цхьана сайна кхоачам бергба аз. Укхунца цхьана, масала яхар, саг йоалаенна саг вале, сайна саг йоалаяь, харцача хӀамах сай дегӀ лорадергда аз. Укхунца цхьана цхьацца Даьла хьакъ, наьха хьакъ довзаргда сона укх рузкъангахь. Хьаьнал мара ер рузкъа лохаргдац аз, хьарамча хӀамах лоралургва со. Хьаьнал хьадоаккхаргда аз, хьаьнал мара дӀадохийтаргдац аз. Даьла хьакъ дӀалургда аз укх тӀера, наьха хьакъ дӀалургда аз, закат лургда аз, вешта суннат сагӀа лургда аз, аьнна, дика хӀама хьадергда-кх аз укхунах. Дала сай укх хӀамах аьттув боаккхий, аьнна, нигат тоаде деза саго. Из цо нигат тоадой, нигат тоадаь, цо из хӀама хьадоладой, маьл ба цун цкъарчоа, маьл ба цун. ХӀара из цо хӀама хьа мел деча хана, шийна цо напагӀа мел доаккхача хана, шийна хьаьнал рузкъа цо мел лохача хана, ший дегӀа кхоачам бе, ший напагӀа дала дезаш болча наха кхоачам бе, дале цунах шийна аьттув болча хана цунах сагӀа дала, цунах дала дезаш хуле закат дала, моллагӀа кхыча дикача наькъашкахь из рузкъа дӀадахийта, вӀаштӀехьадоале из хӀама дергдолаш, нигат даь, цо из хӀама болх мел беча хана, цо шийна пайда баккха, шийна рузкъа лаха, цу наькъа тӀа из мел волча хана маьл хьаухаргба-кх цун. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама дий из. А нигат доацаш, просто иштта моллагӀа саго хьадеш бе санна, шийна напагӀа ца доаккхаш, рузкъа ца лохаш цхьаккха саг ма вий, е бусалба, е кераста. Каждый вар ва. Но нигат хуле хьа, маьл болаш хила йиш я хьона, е маьл боацаш хила йиш я хьона. Цудухьа эггара хьалха маца долча хӀамангахь санна, кхы-кхы мел долча хӀамангахь вай де дезача беса, вай нигат тоаде деза вай, хьанийсде деза вай. Даьла духьа хилийта деза нигат. Нигат хила йиш яц тахан сага, Даьллахьа, дукха сайна рузкъа лаха, дикагӀа йола машен ийца, масала. Доккха цӀа даь, нах дечул лакхагӀа, нах бӀарахьежаш болаш сона. ЧӀоагӀа саг, вӀаьхий саг ва из. ЧӀоагӀа дий хьона, из тӀавагӀаш йола машен, вӀалла сага яц цу тайпара машен, аьнна, из наха хьажа понташ етт, аьнна, саго рузкъа лахар дий, из хьарам нигат да цун, бӀеха нигат да из. АллахӀа беркат цунна дергдоацаш, даже цо рузкъа доаккхе, цу рузкъах Дала цунна беркат дергдоацаш нигат да из. Цунна къа хургдолаш дола нигат да из. Цудухьа нигат тоадар да эггара хьалха. ШоллагӀдар, бахьан лаха деза саго, моллагӀча хӀамангахь. Ше доладеш дола хӀама дий, цу бахьан лаха, фуд хайна саго. Изучить даь цунна ше деш дола хӀама фуд. Пайда хургба шийна, хургбац, эггара хьалха цунна ха дезар фуд. Хьаьнал да, хьаьнал дац, мегаш да из, мегаш дац. Шийна фуд хайна, хьаьнал дий хайна, из хӀама хьаьнал долга хайначул тӀехьагӀа, Даьллахьа, сона пайда хургба хӀанз цхьаннахьа, цхьаволчар фу ду? ВӀалла ше лела ца даь хӀама, шийна фуд ца ховш хӀама, сагаца дага ца воалаш, е тохка ца тохкаш из хӀама. Доашха ца доашха из, цу юкъе вахе, зе а дай шийна, нахагара ахча а даьккхе, зе а дай, кегарал Ӏочувахийта ше. ТӀаккха иштта хила йиш ма яц саг. Бусалба саг хьаькъале хила ма веза, бусалба саг мудрый хила веза. Цудухьа ше хӀама хьадоладалехь, йоах, бахьан лаха деза. Бахьан лаха яхар фу яхар да? Хьайгара бахьан, Ӏайха де йиш йола хӀама хьаде деза Ӏа. ТӀаккха эггара чӀоагӀа бахьан лахар да, фуннагӀа хӀама, йоах Ӏаламнаха, Ӏайха дӀадоладалехь, цун тӀехьленга хьажа веза саг. Цунах шийна хьахургдар фуд, цо шийна бахьаргбола пайда малагӀа бар ба. Де деза из, де дезац из. Даже Элчано истихарат ламаз да-кх вайна хьийха. Е хӀама дича бакъахьа да хьо, е ца дича бакъахьа да хьо, аьнна, саг ши дага хилча, суннат ламаз де ши ракаӀат. Нагахьа санна цхьа ламаз ха еце. Вешта цхьа суннат ламаз ха йолаш, например, духьа ламаз. Е маьждиге хьачуваьлча, маьждига хьурмата ламаз. Бе дац, ламаз дичахь цо. Ламаз даьчул тӀехьагӀа цхьа дуӀа да хьийха Элчано. Везан Даьла, е хӀама дикан дале, сона аьттув баккхалахь, е хӀама хьаде. Са дунен, са дин, е хӀама дикан дале. Е хӀама дикан деце, Везан Даьла, е хӀама сох гаьна даккхалахь, со укхунах гаьна ваккхалахь. Аьнна, кӀезига дӀа-хьа да из дуӀа, но довзаш да из. Жайнашка хьа да вай цига перевод даь, цига хьа, жайнашка хьа, брошюрашка долаш да из дуӀа. Салатул истихара оал цох. То есть, иштта хьайх леладу фуд ца ховш хӀама хьаде, йоах оцу пайхамаро. Хьажа, йоах, эггара хьалха. Нагахьа санна Ӏайха хьажачул тӀехьагӀа дича е ца дича, фу дар хьо аьнна, Ӏайха цхьа решени хьай нагахьа санна хьа ца хуле, из ламаз де, йоах. Из ламаз де, тӀаккха хьаде хьажа, йоах. Из хьона дикан дале, Дала чакхдоаккхаргда хьа из. Из хьона дикан деце, Дала дохадергда хьа из хӀама. Цудухьа эггара хьалха саго тахка деза. Хьажал, фу йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «المؤمن القوي», чӀоагӀа волаш вола бусалба саг, «خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف». Далла гарга дикагӀа ва, дукхагӀа веза ийша бусалба сагал. ЧӀоагӀа бусалба саг дикагӀа ва, дукхагӀа веза ийшача бусалба сагал. ЧӀоагӀа яхар, дегӀ чӀоагӀа яха маӀан дац цун. ХӀана, цхьавола саг хул, доккха дегӀ долаш, цхьаккха тайпара денал доацаш хул. Фу, динагахьа долаш дола денал да шоана вай дувцар. Бусалба динца саг чӀоагӀа хилар. ХӀама дӀаала дезача метте дӀаалар. Наьха бехках кхера ца кхераш, нийсача хӀаман тӀа соцаргволаш, дӀаала дезача метте дӀааргдолаш, бакъдар хьатӀадаккха дезача метте хьатӀадоаккхаргдолаш, бакъ хӀама бахьанца вала кийча волаш, из да вай дувцаш дола денал. Да, шин дуне бахьанца, лаьтта бахьанца, рузкъа бахьанца, саг лата чу гӀертаре, из дац цига ловш дар. Цудухьа чӀоагӀа волаш вола бусалба саг малув? Ший динагахьа чӀоагӀа волаш, парзаш кхоачашдаьчул тӀехьагӀа суннаташ хьадеш, ший дегӀа пайда бе ца Ӏеш, ший дегӀагахьа дин лораде ца Ӏеш, наха пайда бе хьожаш, наха цхьа дикадар де хьожаш, е Ӏилма доажадеш дакъа лаьца, е сагӀа луш дакъа лаьца, моллагӀа цхьа мухӀалла дукхагӀа дика хӀама хьаде гӀерташ вола саг вий, къахьегаш вола саг, настырный волаш вола саг вий, из ва из. Из дикагӀа ва, дукхагӀа веза Далла, хӀана аьлча пайда дукхагӀа боал цу мо сагах. ХӀана, цхьан саго дукха дика хӀама ду. Тахан укх дунен тӀа вай хьайоалае йиш йолаш дукха наьха цӀераш я-кх тахан. Цхьа саг ма вац из, цо хьадаь хӀама тахан доккха хӀама да, по сегодняшний день 1000 шу дукха ха дӀа а яьннай из хинна. ХӀанз а тӀехьа хьоавеш ва, из хьоавеча метте наха дикадар ма оалаш вац, къахетам бех цунна, дуӀа ду, иштта нах хам-кхин хам беций. Уж мо нах Далла дукхагӀа беза, дикагӀа ба уж. Но ийша волаш вола саг, из а дика ва, цунгахьа пайда ба, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цунгахьа пайда ба, цунгахьа дикадар да, укхунгахьа дикадар да. Но ер дикагӀа ва. ХӀана аьлча укхун хьабала пайда дукхагӀа ба укхунгахьа. Вож вар ший миско шийна Даьла парз лорадеш, дале Дала хьарам даьча хӀамах лоралуш, кхы дӀахо сов дукха хӀама Ӏамалгахьа сов ца воалаш, шийна иштта цу хӀамангахьа кӀезига ийша саг ва, но хӀаьта а бусалба саг ва-кх из. Даьла парз лораду цо, хьарамча хӀамах ма хулла, ший аьттув болаш беса лоралу из. Нагахь шийгара гӀалат даьнна, къа даь хӀама хуле, тоба де хьож из. Из дика ва-кх из. АлхьамдулиллахӀ, иштта хилча а саг, но ер дикагӀа ва. ТӀаккха йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «احرص على ما ينفعك», хьайна пайда беча хӀаман сутара хилалахь. «واستعن بالله», АллахӀагара гӀо лахалахь, «ولا تعجز», кӀал ма висалахь. Хьал кхо правило я уж Элчано вайна хьехаш. Кхо никъ ба уж. Кхо кечал, инструмент я из саг. МоллагӀа цхьа хӀама де воалла саг вий, цунгахьа хила дезаш дола. Эггара хьалха сутара хилар, хьо Ӏохайна вагӀаш, сона Дала дегӀа дале, сигалара Ӏочудожаргда сона, оаларе хьалха. Из харцахьа да. ХӀана аьлча бахьан лаха деза. Элчано фу йоах? Болх тӀабилла безаш беса АллахӀа оаш болх тӀабилларе, Ӏуйрийна дӀадолхача хана меца долаш, сайран чудоагӀача хана диза долаш оалхазараш дий, царна Дала рузкъ луча беса, рузкъ лургдар шоана Дала. ТӀаккха оалхазараш шоай бӀенча Ӏохайша дагӀашехь, йоах Ӏаламнаха, Ӏочумача хосса царна, йоах, арадаьле лаха-лахе, Ӏуйрийна сарралца, Элчано хьайоах, Ӏуйрийна дӀадолхаш, сайран чудоагӀа. ТӀаккха бахьан лаха деза яха маӀан да цун. Но болх АллахӀа тӀабилла беза. Цудухьа: «احرص على ما ينفعك», хьайна пайда беча хӀаман сутара хила, цаӀ. «واستعن بالله», хьай Ӏайха лохаш дола бахьана тийша ца Ӏеш, хьай хьинара тийша ца Ӏеш, ер аз деш да ер аьнна хеташ воацаш, АллахӀагара гӀо а лаха, Далла болх дӀатӀабилла. Даьлага болх дӀатӀабахьа. Таваккул дий, болх тӀабиллар. ДоккхагӀа дола дега Ӏибадатах Ӏибадат да из. Даьла воацачо болх, из фу яхар да ха хой, из болх тӀабиллар яхар. Болх тӀабиллар яхар да хьай кхел цунга дӀаялар. Я АллахӀ, са кхел хьога я. Масса Ӏа даьчоа раьза ва со, Везан Даьла, дикача хӀаман тӀа аьттув баккхалахь, воча хӀамах дӀахьовзавелахь со. Ӏа нийса Ӏа даьча хӀамах раьза ва со, хьай дегӀ, хьай кхел АллахӀага дӀаялар, из да болх тӀабиллар. Из фу яхар да ховш, Даьла воацачо болх тӀабуллаш вола саг вий, аз сай болх хьанаьхкига дӀабам, ма наьхкига дӀабам бе. Из доккха да, ширк да из, бусалба дина чура саг Ӏоаравоаккхаш хӀама да из, динах цхьаккха хӀама дац цу сага. Вот. ТӀаккха «واستعن بالله», Даьлаца гӀо лаха, то есть Далла болх дӀатӀабилла, шиъ, и кхоалагӀдар: «ولا تعجز», кӀал ма виса. То есть цхьавола саго хӀама хьадоладу, дикка, тӀаккха из кӀорда де, кӀаьда вале, доаду ший даь хӀама, ший хьадоладаь хӀама, юхе из, фу оал цох, соцаду. Иштта хила йиш яц саг, дӀачакхвалаш хила веза саг, къахьегаш хила веза, кӀорда ма де, йоах Элчано. Хьайна пайда беча хӀаман диненгахьа дар эггара хьалха дингахьа хила деза, тӀаккха диненгахьа хила деза. Сутара хила хьо, йоах, цаӀ. ШозлагӀа хьай сутара хинначул тӀехьагӀа, бахьан лахачул тӀехьагӀа, АллахӀа болх дӀатӀабилла Ӏа, йоах, шиъ. Из АллахӀа болх дӀатӀабилла, из хӀама хьаде волавенначул тӀехьагӀа кӀорда де, из хӀама тассе, дита ма дита, дӀачакхдаккха из, йоах Элчано, кӀорда ма де, йоах, кӀал ма виса, йоах. «ولا تعجز», кӀал ма виса. ЧӀоагӀа хьехар да. Кхо хӀама саго хьадеш дий, цхьа хӀама деза цкъа. «فإن أصابك», моллагӀа хӀама, дукха дола хӀама чакхдаргда-кх сага. Дингахьа дола хӀама деррига чакхдаргда. «فإن أصابك شيء», хьога цхьа хӀама кхоаче, «فلا تقل لو أني فعلت كذا لكان كذا وكذا». Деллахь, ер хӀама аз даь даларе, ери, ери хинна хургдар сона, ма алалахь, йоах Элчано. МоллагӀа цхьа хӀама хьай чакх ца даьлча, Деллахь, иштта даь даларе аз, аз даь даларе, иштта хинна хургдар са, ер хургдацар сона, ма алалахь, йоах Элчано. ХӀана, бусалба саг мишта хила веза? ХӀама хьахиллалехь дий, лоравала веза, дикача хӀаман тӀакхий хьажа веза, воча хӀаман ший дегӀ лораде деза. Ну, хӀама хьахинна даларе, ер хинна даларе, ер аз даь даларе хургдац, со сай цӀагӀа ваьгӀа валаре хургдацар, со ваха вецаре, из хӀама кхаьча хургдацар сога, ма алалахь, йоах. Фу ала деза? «ولكن قل», Ӏа ала, йоах Элчано, «قدر الله», Даьла кхел я, «وما شاء فعل», шийна ловр хьадаьд саго. АллахӀа кхел я. Цудухьа Даьла кхелах тийша вола саг вий, Даьла кхелах тийша веце, саг теша везача беса. Кхоачаш иман дилла вац, вӀалла тешаш веце, Даьла хӀама яздаь дац яхаш вола саг вий, аз сайна ловр хьадаьд, из бусалба саг вац. ХӀана, имана ялх рукнах бӀоагӀа ба Даьла кхелага иман дилар. Цудухьа Даьла кхелага иман дилла дезача беса иман дилла волаш вола саг вий, цун Ӏамал цунга хьежжа хургья. Цо фуннагӀа мара шийга ца дара, дика дар, алхьамдулиллахӀ, Даьлагара да. Во дар, алхьамдулиллахӀ, Элчано фу оал шоана, шийга цхьа во, цхьа хьал дика доацача хана, фу хьал да аьлча, «الحمد لله على كل حال». Далла хоастам ба моллагӀа хьала, дика дале а Далла хоастам ба, во дале а Далла хоастам ба. Цудухьа чӀоагӀа хӀама да из, саг Даьла кхелах лартта тийша хилча дий, из дӀа шийца ца баьнна аьттув йий, шийга кхаьча цхьацца хало йий, ер хинна децаре хургдар яхар дий, дуне тӀа аргдац саго, дагадохаргдац сага из хӀама. Цудухьа из Даьла къадар дий, Даьла кхелага иман дилар чӀоагӀа хӀама да из. Элчано йоах, ма алалахь, йоах: «فإن لو تفتح عمل الشيطان», хӀана аьлча из даларе яхар дий, шайтӀан ниӀ, шайтӀан болх хьабел цо, шайтӀан ниӀ хьаел оаш шоаш, йоах, из оаш аьлча. ШайтӀано цу хӀаманца хьалоац шо. ШайтӀано цу хӀаманца мекарло ю шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шиъ из дий, кхоалагӀдар, хӀанз аьлар-кх вай укх хьадисагахь Элчан дош, صلى الله عليه وسلم. Бахьан хьалха, Даьлагара гӀо лаха, то есть Далла болх дӀатӀабала. Значит, кхоалагӀдар, моллагӀа ди хӀама де воаллача сага, шийна къахьега, ваха, базар е, болх бе воаллаш вола сага, التوكل على الله, Даьлага болх, АллахӀага болх дӀатӀабалар да. Хьай хьинарах тийша ма Ӏелахь. Мел хьо хьаькъал долаш вале, мел из хьона болх дика хой, болх Даьлага дӀатӀабалалахь. ХӀана, АллахӀо аьттув ца баьккхе, цхьа хӀама дергдац вай. Цхьа хӀама. ПӀелг соцабергбац вай, Дала вайна низ бенна беце нагахьа санна. ХӀана аьлча хӀанз аьлар-кх Элчано: «واستعن بالله», Даьлаца гӀо лаха, «ولا تعجز», кӀал ма висса. Дала йоах: «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». АллахӀа болх дӀатӀабилла волаш вола саг вий, АллахӀа болх дӀатӀабилла бий Ӏа, «فهو حسبه», цунна кхоачам беш ва-кх Даьла, йоах. Кхоъ из дий, диълагӀа. Хьайна عدم الانشغال عن الطاعات. То есть хьо цу базарца дика Ӏамалах, ламазах, дале мархах, Даьла хьехаварах машгӀул ца хилар, занято ца хилар. То есть берригаш цу белхаш дӀачу а ваха, нагахьа санна цу ламаз ха ухте, парз ламаз ха ухте, из кегар ма бий тӀаккха, сийна цӀи ма йий, из цох беркат хургдац, хӀама хургда. Даже суннат ламаз, моллагӀа цхьа хьай е хала доацаш йола, совместить хьона дулларгдолаш дола дика Ӏамалах тӀера ма ваккхийта йоах хьай цу белхаца. Значит, Даьла хьоахаве, Даьла хьоахаве, цул аттагӀа хӀама мичад, баге леяр мара мичад из дий, хьай нигат тоадаь. Цудухьа цул аттагӀа хӀама дац цо, и маьл, из массала маьл болаш хӀама дац цо, Ӏалам. Цудухьа йоах, укх хьай, цу хьай белхаца, цу хьай базарца, цу хьай леладеш дола хьай, цу гӀулакхашца, укх хӀамах тӀера ма ваккхийта хьо, йоах. ХӀана аьлча Ӏа укх хӀамах хьо тӀера вале, верриг хьо укх хӀамах дӀачу а ваха, е хьехам ладувгӀа а, е Даьла хьехаве а, е Ӏа хайна хьайна нагахьа санна хой къора деша а, е суннат ламаз де, цхьаккха тайпара хьо хӀама хьадеш веце, тӀаккха фу беркат хургда цох? Дала йоах: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Даьлах кхера волаш вола саг Дала цхьацца цунна нийсъенна йолаш йолча моттигех, саготонах выход лургья цунна, цу чура аравала моттиг лургья цунна Дала. «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цунна дагадоацача оагӀорахьа Дала рузкъа лургда цунна. Цудухьа из Даьлах кхерар дий, дика Ӏамала саг дукха тӀакхера дий, из эггара чӀоагӀа Дала сага аьттув баларе, цунна беркат даларе, цо леладеш долча хӀамах бахьанех бахьан да из. Цудухьа мегаргдац саго, верриг укх дӀачуваха ваха, динах гаьнавала мегаргвац саг. Саг эггара хьалха дин хила деза, Дала йоах пайхамарга Къуръан чу: «وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة». Хьайна деннача хӀамангахьа къематди лахалахь, йоах. Хьайна деннача укх дунен хӀамангахьа къематди лахалахь, цель хьай из хилийталахь. Ер просто стресс, средство мара ма хилийта, йоах, хьай бе. Укх наха цель ма е, къематдийнахьа е цель. Значит, ер дӀадоал, из дусаш да. Но «ولا تنس نصيبك من الدنيا», укх дунен чура хьай дакъа диц ма де, йоах. Укх дунен чура хьай дакъа диц ма де, но цель из хилийта. ТӀаккха къематди цель йолаш вола саг вий, цо дуненца къематди диц долийта дац шийна. ХӀана аьлча дуненца, наоборот, дуненца царна гӀолла хургда цо, из къематдийнахьа моттиг дика тоае ший. Закат денна, сагӀа денна, дика, ма хулла дукха хӀама дика, дика хӀама дукхагӀа хьадаь, цу Дала шийна денна рузкъанца. Сона денна дар, ер са да, ер аз сага лургдац, ца яхаш. ТӀаккха Дала йоах бусалба нах хестабеш. Цхьан метте, цхьан маьждиге цига хинна бусалба нах хестабеш, уж бувцаш йоах Дала. رجال йоах, цу чу бараш йоах, цу чу ламаз деш, цу чу бохкаш бола нах, къонахий ба уж йоах, къонахий. لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Е базар а, е йохкар а, Даьла хьехаварах шоаш занятый ца беш, шоаш тӀера ца боахаш. То есть базар а, хӀама йохкар-эцар а, Даьла хьехавар де ца даь, цунах гаьна ца боахаш бола къонахий ба уж, йоах Дала. وإقام الصلاة, ламаз оттадарах, оттадар яхар, ламаз оттадар алача, мичча беса тяп-ляп хьадаь ламаз оттадар алац. Оттадар да ламаз ший лартӀа де дезаш беса хьадар, цох мара алац ламаз хьалоттадар. Ламаз оттадарах, وإيتاء الزكاة, закат дӀадаларах. Иштта бола къонахий ба уж, цу чу бараш. يخافون يوما, цу дийнах кхераш ба уж, تتقلب فيه القلوب والأبصار, дегаши бӀаргаши дӀай-хьай детталуш, дӀай-хьай хьувзаш хургдола ди дий, то есть къематди да из. Дог хургда, Везан Даьла, фу хургда хьогӀ со яхаш, даькъала хургва хьогӀ ше, е даькъаза хургва хьогӀ ше. БӀаргаш хургда иштта, ялсмаленгахьа, жожагӀатенгахьа шин оагӀорахьа дӀай-хьай лекхаш, дӀа кхераш вола саг мишта хул саг? Цигахьа хьош, цигахьа хьош, дехьа-сехьа лекхаш хул бӀаргаш. Дегаш хургда иштта, дехьа-сехьа тувсалуш хургда. Иштта хала ди да из. Цу дийнах кхераш бола къонахий ба уж, йоах Дала. Салманул Фариси йоах, пайхамара асхьабех саг ва-кх ер: إن استطعت ألا تكونن, إن استطعت, хьай вӀаштӀехьадоале, йоах, хьо хилале ма хилалахь, أول من يدخل السوق, эггара хьалха базар дӀачубодаш вола саг, эггара хьалха базар дӀачуваха хьарам да яха маӀан дац цун. Просто цо фу йоах, базар тӀа дукха во хӀама хул, дукха къа хул, дукха къарду хул цу чу, дукха тийшаболх хул, оапаш хул. Ламаз ха йохийташ багӀаш нах ба, марха ца кхоабаш багӀаш дукха нах хул, из вайна деррига ха ма хой. ТӀаккха цу моча метте йоах, хьай вӀаштӀехьадоале, эггара хьалха дӀачуводар ма хила, وآخر من يخرج منه, эггара тӀехьа цу чура аравалар ма хила. ХӀана аьлча, فإنه معركة الشيطان, из базар шайтӀан тӀом ба из, то есть шайтӀан тӀом ба из цу чу оттабаь. وبها ينصب رايته, цу базар тӀа ший байракх йоха йоах цу шайтӀано. Цу базар тӀа шайтӀо ший байракх Ӏочуйоах. Имам Муслима дийца сахьихь къамаьл да ер, Салман аль-Фариси дийца. Байракх Ӏочуйоха яхар фу яхар да, цу базаргахьа чӀоагӀа дукха лоац шайтӀано. ШайтӀа мекарло цига чӀоагӀа гучайоал. Цигача нахага дукха во хӀама дайт шайтӀано. Цигача дукха аьттув боал цунна. Саг ший дина тӀара ваккха, Дала яхаш дола хӀаман тӀера ваккха, хьарамча хӀаман саг чувигге яха маӀан да цун. Диъ из дий, пхелагӀдар, хьанал рузкъа лахар. Дунен тӀа хьарам хӀама шийна нагахьа санна кӀезига мара ма хилда из, но хьанал да-кх из. Хьона Дала беркат дергда-кх цунах. Мел хургба-кх хьона къематдийнахьа. Из хьарама рузкъах лоралуш, лоралуш, из хьанал мара хьо ца ваха хьажар дий, хьо Ӏа болх мел беча хана хьона мел ба-кх из хьаухаргболаш. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама дий из. Хьайна вахаш ва хьо, мел ба хьона хьаухаш. Хьанна нагахьа санна из хьарам хьанал къоастадеш, хьанал мара тӀа ца кховдаш хьо дӀавода. Дала беркат дергда хьона. Дала беркат дергда хьона гайна даь а, ганза даь а. Гайна, ганза. Къематдийнахьа хургдар из ший къаьстта ма дий. Дала йоах: «قل لا يستوي الخبيث والطيب». ЦӀендари, бӀехадари, цӀендари цхьатара дац хьона, дӀаала йоах Дала. БӀехадари, цӀендари цхьатара дац, бӀехадар цӀеначунга кхоачаргдац. «ولو أعجبك كثرة الخبيث». БӀехача хӀамо мел хьога тамаш яйте а. ХӀана аьлча хьо дӀа мел хьажача метте бӀехадар мара дац, тӀаккха сага хетта хиле. Делахь хӀанз ер морг, ераш морг мара хургвий со, ахана хулар мара хургдий сона аьнна хет. Массане ер лелаш хилча, кхы аз хӀана леладац аьнна хет сага. Дала йоах, Ӏеха ма ле цунца, йоах Дала. Ӏеха ма ле. ХӀана аьлча из бӀехадар сел дукха долаш, хьо цецваллал из дукха дале, йоах Дала пайхамарга. БӀехадари цӀендари цхьатара дац хьона. ЦаӀ дац хьона из, йоах Дала. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن روح القدس نفث في روعي», Жабраил малейкас дагатессад сона, йоах Элчано. «أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها وأجلها». Цхьа дегӀ лег ма дац укх дунен, цхьа саг лег ма вац ший рузкъеи, ший Ӏоажали хьакхоачашъяь валлалца. Укх чу са даргдац сага. «فاتقوا الله وأجملوا في الطلب». Цудухьа Даьлах кхера, кхера, оаш из рузкъа лахаргахьа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дуне лахаргахьа хоза лаха, йоах. Ка ма етта, сутара ма хила, цӀермат ма хила, хьарам, хьанал мичча беса из хӀама хьаде ма хьажа. АллахӀа хьона дийгӀар хьадоагӀаргда хьона. ЯлхлагӀа, اجتناب الشبهات, дӀа цхьадола хӀамаш хул, иштта ийна долаш хул хӀамаш. Делахь хьарам да хьога, хьанал да хьога, шек волаш хул из саг, ши даг волаш. Цхьадола хӀама хаьдда хьанал долга ховш хул, цхьадар хаьдда хьарам долга ховш хул. Цхьадар цхьаболча наха, цхьаболча наха хьарам да хьога, хьанал да хьога, ца ховш хул ши денца, ховчарна-м дийша волчарна ховргда ма дий из. Поэтому хьай ши даг вола хӀама дий, хьай шек волаш дола хӀама дий, хьай тешаме воаца хӀама дий, дӀайстар даккхал из, дикагӀа да. Элчано йоах: «إن الحلال بين وإن الحرام بين». Хьанал дар белгала да, хьарам дар белгала да. То есть хьанал долаш дола хӀама ший белгала хьанал долаш да, хьарам дар белгала хьарам долаш да. «وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس». Но цу юкъе цхьа ийна долаш, кӀезига непонятный долаш да, шеко йолаш, сомнительный оал цунах гӀазкхий аьлча. Уж сомнительный хӀамаш да царна цу шиннена юкъе, дукхача наха ца ховш, йоах пайхамаро. Сага ца ховш йоахац, дукхача наха ца ховш йоах. ХӀана аьлча из мо хӀама кӀезига кӀоарга хӀама хул, дика хьажа везаш, тахка дезаш, но хьарам хила тарлуш, цунах долаш дола цхьа хӀама бахьанца хьанал да аьнна кӀезига хетаргдолаш хӀама хул. Сомнительный хӀама да, шеко йолаш хӀама. Цу мо чу хӀамах лорале, йоах пайхамаро. «فقد استبرأ لدينه، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه». Цу сомнительный хӀамах лоравенна волаш вола саг ший дина, ший сийна цӀенвенна ва. Ший дин цӀендаьд цо, ший сий цӀендаьд цо. «ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام». Цу шеко йолаш дола хӀама чу вежа саг хьарамча хӀама чу вужаргва из, йоах. ХӀана аьлча хила йиш яц, масала, цкъа хьаналча хӀама вожал хьо, шозза хьарамча хӀама чу вожаргва хьо. ХӀана аьлча хьо шеко йолаш дола хӀама Ӏа хьадеш хилча, юххера из дӀатахкача хьарам хул из, хийла. Хийла хьарам хул из. Из сенах тара да хой шоана, йоах Элчано. «كالراعي يرعى حول الحمى». Иштта цхьа лораяь моттиг я, заповедник я, цу чу дӀачувала йиш йоацаш саг. Цу юххе ваха-ваха, ший жа, дий хьона, цу юххе хьатӀадоаладаь, цига жа доажаде саг эттача мишта хургдар, йоах пайхамаро. Карта яц, хӀама яц. Цига дӀачувала йиш йолаш вац. «يوشك أن يرتع فيه», мичча хана из цун жа цу чу дӀачулийлха, из жа дажа йиш йолаш да, йоах, цу чу. А цу чу дӀачувала йиш йолаш вац, е цу жа дажа йиш йолаш дац. ТӀаккха фу де деза, хьаькъал долаш саго фу дергда? Юххе ваха-ваха жа ца доажадеш, дӀагаьна варгва цу меттера, гаьна. Гаьна хилча тешаме ва хьо. Хьо юххе хилча, сахьат дац хьона, усатте хьо цига дӀачуваьнна, хьа жа цига дажаргда ма дий аьнна. Дажаргда ма чат аьнна тешам бац хьо. ТӀаккха хьарамча хӀама чу вожий хьо? Заповедни метте, лораяьча метте чу воалий хьо? Паччахьо лораяьча метте воал. «ألا وإن لكل ملك حمى», йоах пайхамаро. ХӀара паччахь вий, цун ший лораяь моттиг я шоана. Укхаза дӀа саг хьатӀа ма воал аьнна, ший лораяь заповедник я хӀара паччахьа. «ألا وإن حمى الله محارمه». АллахӀа хьима я, АллахӀо лораяь моттиг я, укхаза дӀачу ма воал аьнна, Дала доазув оттаяь, лораяь заповедник фу я хой шоана, йоах Элчано. «محارمه», Дала хьарам даь хӀама да. АллахӀо хьарам даь хӀама да, цун доазув техад Дала, цу чу дӀачу ма воал, йоах Дала, сагага. ТӀаккха цу юххе ваха-ваха хьо лелаш хилча, цу чу дӀачуваргва хьо. Поэтому юххера дӀагаьна вала. А юххера дӀагаьна мишта варгва хьо? Шеко йола хӀама Ӏа дутий, юххера дӀагаьна вала хьо. «ألا إن في الجسد مضغة», дегӀа чу, йоах Элчано, цхьа дулх чӀегалг я, цхьа маьже я. «إذا صلحت صلح الجسد كله», из тоаелча, деррига дегӀ тоаденна хулаш. «وإذا فسدت فسد الجسد كله», из талхача, деррига дегӀ талха хулаш. «ألا وهي القلب», дог да из, йоах. Дог. То есть сага дог яхар фу, сага иман яха маӀан да цун. Сага дег чу иман долаш вале, цун цо хьадеш дола хӀама цунга хьажа хургда. Сага цун иман деце, цунгара хьагучадоала хӀама иштта, са дог цӀена да яхаш, укх дунен мел дола хӀама хьадеш хул саг. Е ламаз ца деш, во мел дола хӀама хьаде. А, дог цӀена да са. Ай, дог мишта ва хьа, Элчано йоах, из дог цӀена дале, юхе да, дог тоаденна хуле, дегӀ тоаденна хургда. Дог талха дале, Ӏа хьалеладеш дола хӀама талха хӀама хилча, дог мишта хул хьа тӀаккха тоаденна? Аргда-кх вай цу сагага. ТӀаккха ворлагӀа. Цу Ӏайха беча болх, базар из яле, кхы-кхы цхьа услугаш, сервис оказывать деш цхьа болх бале, бе дац. Деррига базар я-кх из. ХӀана, или йохкаш йола хӀама услуга хул, или йохкаш йола хӀама цхьа товар хул. ТӀаккха деррига цу дӀатӀадодаш да-кх из, цу чудоагӀаш да-кх из. Цун ахькамаш Ӏомаде деза, цун закон дий, Ӏомаде деза цун. Из фуд ха деза саго. Хьанал дар фуд, хьарам дар фуд. Оттае йиш йола условеш малагӀа я ераш, оттае йиш йоацаш йола условеш малагӀа я ераш. Из ха деза сага. ХӀана аьлча Элчано йоах: «طلب العلم فريضة على كل مسلم». ХӀара бусалба сага парз да, Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀара бусалба сага парз да Ӏилма Ӏомадар. Парз да, в прямом смысле парз да из. Дац из хӀара саг Ӏалам саг хила веза яха маӀан дац цун. Из-м хиннадац, е хургдац из мо хӀама. ХӀара сага парз да ше леладеш дола хӀамангахьа, из хӀама нийса хьа, масала, ламаз парз дий сага? Парз. Из мишта хьаде деза ха парз да сага. Ламаз мишта эца деза ха деза. Ламаз карадоаккхаш дола хӀама фуд ха деза. Лувчар тӀадожадеш дола хӀама фуд ха деза. Лувчар тӀера мишта даккха фуд ха деза. ТӀаккха нажас фуд ха деза сага. Закат, цунга хьежжа базар йий хьога, закат дала дезаш хӀама дий хьа, закат мишта дала деза, мел дала деза, хьанна дала деза, маца дала деза, уж хӀамаш ха деза сага. Базар еш вий хьо, из хьай базарца хо хьайна эшаш дола хӀама, хьайна ца дезар дита, хьайна эшаш дола хӀама дӀа а хаьтте, тахка деза, ер хӀама леладеш ва со, ер мегаргда, мегаргдац. Е условие оттае мегий, мегаргьяц. Е тайпара договор заключать де йиш я, йиш яц. ХӀана аьлча Элчано хӀара бусалба сага парз, тӀаккха дувцаш хӀама да Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, базар тӀа волча чакхволавир, йоах, шод. Тхьовра оалаш хиннад цар. Ӏумара шод Хьаджадж бин Юсуф яхаш цхьа саг хиннав, цхьа Ӏиракъе наместник волча, цхьа чӀоагӀа шога саг хиннав, дукха наьха цӀий-мохк даь саг, нах чӀоагӀа кхераш саг хиннав. Цу Хьаджаджа тур дий, цул кхерамегӀа ма яр, йоах, Ӏумара шод. Ӏумара шодах дукхагӀа кхерар Хьаджаджа турах кхерачул. ТӀаккха шод бе еле базар тӀа Ӏайхьа водар, йоах, Ӏумар халифа волча хана, паччахь волча хана, Абу Бакр дӀаваьлча. ТӀаккха наггахь иштта тоха еза аьнна хетачо, из шод тӀахецар цо, йоах. Оалар цо, йоах, тӀаккха: «Ва базархой, — оалар цо, йоах, — укх вай базар тӀа базар Ӏомаяьча саго мара, фикъхӀ, цу базарца кхоттаденна дола фикъхӀ Ӏомадаьча саго мара, укх чу базар ма елаш», — оалар цо, йоах. ХӀана аьлча, из оаш Ӏома ца дой, «وإلا أكل الربا», йоал юаргья оаш. Йоал юаргья цо. Риба йий тхьовра хьалха укх чу йийца. Цу чу юкъе гӀоргва из, «شاء أم أبى». Цунна лой, цунна ца лой. Дезий, ца дезий. ХӀана аьлча вай укх чу дукха хӀама дийцар, дунен тӀа сага хеза доацаш. Например, цхьанне, шинне, кхаьнне хьоаде аьнна, лоацца цхьаькхаза кердадоаккхаргдар, обналичка хӀама хьоайир вай укх чу. Обналичка мегаш да бокъонца из обналичка цунах еш яле. Мегаш доацаш да, мегаш доацар да аьлар вай, аз, масала, хӀама хьаэц, со ва эцар. Мах бер со ва, покупатель со ва, цхьа товар. Сога цунга дӀаяхье безналичка яц. Аз цхьаннега оал, цига сона миллион дӀатасал цу счета тӀа, оал аз. Мах бер со ва цунца. Цу сагагара сона дезар ахча мара дац. Цо сона ахча дӀатосс миллион. Аз цунна хьа а даьккха, сайгара кӀезигагӀа дӀалу, е 900 лу, например, 12% Ӏойоаккх, е 15% Ӏойоаккх. Из лелаш да, цул тӀехьа дукха хьатӀабаьхка, укхаза хетта-хеттара хӀамаш. Из мегаргдац йоах аз, хӀанз а йоах, из мегаргда яхаш йола фатваш, тулен фатваш я йоах. Царна тӀатовжа мегаргвац йоах. Фатваш, укх дина мел йола фатваш йолаш я. Фу де деза тӀаккха, бусалба дин мишта хой шоана, бусалба дино цхьа хӀама хьарам дича, хьанал долаш цхьа никъ ба цун. Цхьа никъ лох цун. АлхьамдулиллахӀ. Из хьанал долаш ба из хьаде йиш я из хӀама. Из товар дезаш вий хьо? Ва. Из товар мара ахча дезаш дац цо, ахча ахчах, хьал бусалба дино мишта хой, ахча ахчах дӀаяхьа луш хилча, цхьанне из дукхагӀа пайда эцаш хилча, йоал я йоах цар. Товар на товар, пожалуйста. Ахча на товар, пожалуйста. Но ахчеи ахчеи шиъ дӀаяхьа луш хилча, цхьаннена дукхагӀа пайда хулаш хӀама дале, из да-кх из, цхьанне кӀезигагӀа да, вокхунна дукхагӀа да. Йоал я из, йоал. Бе дац ер электронни ахча дале, ер вешта ахча дале, каьхата ахча дале. Поэтому хьанал хургдолча беса фу де деза? Из товар дезаш вий хьо? Ва. Цу сагага оал Ӏа: хьажал, из товар сона хьаэца. Список Ӏооттае хьайна дезаш. Ери, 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 ери. Сона хьаэцал цунгара, оал Ӏа. Договориться ду Ӏа. Пока мах эца йиш мичай хьа цунга, пока е мичай из, но договориться ду Ӏа. Ӏа хьаэца, аз хьогара хьаэцаргья хьона. Цо хьона езаш йола хӀама цунна ахча дӀатасса, цо хьаэц. Ӏа цунгара хьаэц, цунгара хьаэц, декхар ва хьо. Аз дош мара денна дацар аьнна, нет, декхар ва. ХӀана аьлча Ӏа денна дош бахьанца цо ший ахча дехка, ахча дӀатасса, из хӀама хьаийца. Иштта Ӏа из хьадой, бе мичад из, хьал иштта дой, иштта дой. Хьона дезар хьахулий цох, ху. Иштта Ӏа из хьадой, ши мах бу Ӏа. Две сделки. ЦӀерчо цо цунгара эц, из безналичка дӀатасса. Ӏа тӀаккха укхунгара эц, из Ӏа дувцаш дола 900 тысяч укхунна да, а товара мах оттабе. Товарах хьай безам ба мах оттабе йиш я, хӀана аьлча из уже хьай кара да хьа. Ахча да из, ахча ахча духьал хилча, хьай ший безам бар де йиш йолаш. Дайтац цига бусалба дино. Цудухьа из белгалдаьннар, из белгал, иштта из хьадой мегаш да шоана. Иштта из хьадой мегаш да шоана. ТӀаккха бархӀлагӀдар. Саг атта хилар да. Атта хулий саг? Йохкача хана атта ва. Эцача хана атта ва. Цхьавола саг хул, доацаш дола мехаш айдеш. Ай, кӀеззига чухьвала сона аьлча, цхьа кепиг чухьвала сона. Шортта шийна цох пайда хулаш а. А 50% тӀера даьлча, из кӀезига долаш. 80% тӀера даккха гӀерт цунах. А иштта саг хила дика дац из. Вай яхац хьарам да. ХӀана цхьаболчар оал, 30% мара мах тӀатоха мегабац оал. Цхьа бух болаш къамаьл дац. Дала доазув даь деце, доазув де йиш яц, дийца тхона паччахь хилча, шарӀ хилча, наьха хьашт, нах хьашт болаш, из хӀама эца таро йоацаш, из мо моттиг хилча паччахьо, хьажал, е мах ба шоана, ерал маьхаш тӀатоха, кхы дукха ма тоха, аьнна аьлча, тӀаккха цо яхар де деза. Ну, из деце нагахьа санна, шийна лов мах оттабе мегаб, но тахан сага дика дац-кх из. Дала беркат дукха дергда хьона, хьо атта мел ва. Хьо нахаца къахетаме мел ва. Хьо эцаш вале, дохкаш вале. ТӀаккха эцаш вар иштта хул. Ӏочувахача, ай, кхы пайда хилац сона, хӀана кхы аз хьона чухьнахьа лой, сона хӀама дисац, кхы Ӏочувала яхаш, тум къувсаш латташ хул ди дӀаэтте. ТӀаккха иштта хила йиш яц саг, мелочный хила йиш яц саг, гӀазкхий аьлча. Саг камаьрша, са камаьрша долаш хила веза, къахетаме хила веза, атта хила веза, дохкаргахьа, эцаргахьа. Декхар дӀадаларгахьа, из декхар хьаэцаргахьа. Атта хила веза саг. Декхар хьаэце, атта хила веза, из декхар, наьха декхар дӀалой, атта хила веза, го ца деш, тийша болх ца беш, хьай нах тӀехьа ца удабеш. Хьаденнадий хьона из денна декхар, хьа аманатах тийша, юха тӀадилла долг хьаеннай хьона из хӀама, йила хьаеннай. Ахча дӀалел, хьай аьннача хана. ТӀаккха Элчано йоах, Джабира дийца хьадис да ер: «رحم الله رجلا», Дала къахетам болба цу къонахчох, «سمحا», атта волаш вола. «إذا باع», хӀама ехкача атта волаш, «وإذا اشترى», хӀама ийцача атта волаш, «وإذا اقتضى», декхар ше хьаэца хайе, ше денна долг, ше декхар хьаметта оттаду хайе, цу хана атта волаш. ЧӀоагӀа дика да из. Тахан вай иштта даларе, вай цхьаккха проблема хургьяр. А хӀанз разборка мара хӀама дац адамашта юкъе. ХӀана аьлча, хьадеча хана фуд ца ховш хьаду, ше леладер фуд ца ховш, хьарам да, хьанал да ца тохкаш хьаду, е условеш теркаллица, тӀаккха усатте кегало, кега ма даллинге, тӀаккха дийша сага тӀабоагӀа, хьан дӀанийсде тха ер, хьакегаде. ТӀаккха Хьафиз ибн Хьаджара йоах укх хьадисах. Цу хьадисагахь йоах, Элча сутара веш, вай сутара беш ва йоах пайхамар. Вайна подстрекать деш ва пайхамар. Вайна призывать деш ва пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Нахаца из дӀай-хьай болх, гӀулакх эцар, йохкар, из гӀулакх леладаргахь атта хила шоайла, хала ма хила, яхаш. ЛакхагӀа дола гӀулакхаш леладе, хозагӀа дола гӀулакхаш, хозагӀа йола качестваш, уж хилийта шоашкахь. Сутара ма хила, цӀермат ма хила, мелочный ма хила, оапаш бувцаш ма хила, тешам байна ма хила, бакълувш хила. Къувса ма къувса. ТӀаккха наха готто ма е, эце готто ма е, йохке готто ма е. Нахаца къинтӀера воаллаш хила, тахан бокъонца тешаме волча сага нийса ма ла, хьона хьадала доацаш из висача, готта ма ве из тахан, цунга хӀаьта-вета ца хилча хьадала. Масала яхар. Цунна яла езий хила, кӀезига чухьвала. Хьо чухьваьлча сагӀа да аьнна деций Элчано, чухьвалар. ИйслагӀа, базар тӀа цӀагӀарча гӀараш айца яр. ЦӀагӀараш детташ, гӀараш еш, из бусалба сага куц дац. Бусалба саг къамаьл цӀагӀарчи, гӀараши, из сагах дала йиш яц цу тайпара куц. Саг цхьа важный хила веза, вакъар оал цунах, сий долаш важный хила веза саг, дий. Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн Ӏасах дийца хьадис да, Товрат дий, Элчан асхьабех саг, из цун да Ӏамр ибн Ӏас, пайхамара асхьабех саг ва, Товрат кӀезига дешаш, цу тӀара хӀама ховш хиннав из саг. Цунга хаьттар йоах, Товрата чу, Товрат Муса пайхамара доссадаь жай да-кх из, хӀанз фу оал, Тора оал цох гӀазкхаша. Цу Товрата тӀа пайхамара куц даьдий, куц дий пайхамара? Да, аьлар йоах. Товрата чу куц даьд цун, Къуръана чу Дала даь долаш дола куц да цун Товрата чу. Къуръана чу Дала йоах: «يا أيها النبي», ва пайхамар, «إنا أرسلناك», хьо вахийтав оаха, «شاهدا», теш волаш, «ومبشرا», кхаъ боаккхаш, «ونذيرا», кхерам луш, «وحرزا للأميين», Ӏилма доацаш болча наха, то есть цига бувцараш Ӏарбий ба, Ӏилма деша, язде ца ховш ба. Царна тешам болаш, из фу яхар да аьлча, хьона тӀехьа бовлий уж нагахьа санна, уж тешаме хургболаш. Ва хьо, «أنت عبدي», са лай ва хьо, «ورسولي», са элча ва хьо, «سميتك المتوكل», АллахӀа болх тӀабуллаш вар аьнна аз цӀи яьккхай хьох, Товрата чу иштта вийцав вай пайхамар. ХӀанз цар из дӀадоадаь хийца дале, тхьовра хьалха из хувцалехь, исказить далехь. «لا فظ ولا غليظ», инже вац хьо, шога вац хьо нахаца. «ولا سخاب في الأسواق», базар цӀагӀа детташ, оазаш а еш, гӀараш еш вац хьо. «ولا يدفع السيئة بالسيئة», во хӀама духьал во дар деш вац хьо. Хьайна во дича во юха дац Ӏа. «ولكن يعفو ويغفر», гешт деш, къинтӀера воаллаш ва из. «ولن يقبضه الله», Дала из дӀаэцаргма вац из, Дала вайтачул тӀехьагӀа, Дала дӀакхалхаргма вац из, «حتى يقيم به الملة العوجاء», тувладенна, нийса наькъа тӀара даьнна уммат цунца Дала хьанийсдаллалца. Уж Ӏарбий ба, уж эггара хьалха. ШозлагӀа, къемата ди даллалца вай пайхамара уммат да. Вай да, Дала царех долда. بأن يقولوا, цар аларца, لا إله إلا الله аьнна царга ала алта. فيفتح به أعينا عميا, дайна бӀаргаш цунца хьадийла долаш, وآذانا صما, къора лергаш цунца хьадийла долаш, وقلوبا غلفا, дӀакъайла дегаш хьадийла долаш. Иштта пайхамар ва. Цу укхаза йоах, укх юкъе, цу пайхамара Товрата чу доаладаь куцах куц да, дика куцаш ма дий уж, дийца дерригаш пайхамара во куц хиннад. Дика куцах куц да, базар цӀагӀа детташ, оаз ийеш вац из, хургвац из, цу тайпа хургвац из наха санна. ИттлагӀдар кӀеззига сага ха ялар да, цхьа атта нагахьа санна хьадала доацаш вале, отсрочка лу Ӏа цунна, или кӀезига тӀера доаккх Ӏа цунна, масала. Е деррига дут Ӏа нагахьа доккха ахча деце. Хьога из шортта долаш вале, цунах хьаэшадала хӀама деце, цунна дитал из, цунна гӀулакх да-кх из тахан. Но бакъда, из шийна дӀадала хургда аьнна, долга хӀама хьаийца или юхалурга ахча даьккха, из шийна дӀалургдоацалга шийна ховшшехь, или дӀалургда аьнна надежда ю, из хӀама, из хьатӀада моттиг йоацалга шийна ховшшехь, сигалара Ӏочукхоссаргдац. Из саго из хӀама эцар дий, цо дер зулам да, цо бер тийшаболх. Ну, цу денз ма хулий сага нийса ма лой хӀама. ТӀаккха цудухьа из мо цхьа халча этта хьадала доацаш саг хилча, цунна кӀезига ха ялар, отсрочка ялар, кӀезига из готта ца вар, цунна кӀезига тӀера даккхар, декхар чухвалар, цунна дий хьона, Даьла ший духьа дерригача декхара ваьнна, е цхьан даькъах ваьнна, къинтӀера валар, из чӀоагӀа дика хӀама да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь: كان رجل يداين الناس, тхьовра хьалха дӀадахача умматагахь цхьа саг вар, йоах пайхамаро. Нахаца иштта юхала тӀадилла долг хӀама луш хиннай цо, декхар луш хиннай цо, или цхьа долг хӀама йохкаш хиннай цо. فكان يقول لفتاه, ше дӀавохийташ вола болхло вий, да, ше декхар хӀама хьагулде, базархо хинна вар. Ше дӀавохийташ вола болхло вий, цу болхлочунга оалар цо, йоах: إذا أتيت معسرا فتجاوز عنه. Из хьадала доацаш вола саг хьай цунга воде, Даьла ший духьа цунна къинтӀера валахь, виталахь из, аьнна, оалар цо, йоах. لعل الله أن يتجاوز عنا, хӀана аьлча, Дала вайна къинтӀера вала мег тӀаккха. Дала вай дита мег тӀаккха къематдийнахь, виталахь из, къинтӀера валахь цунна. Элчано йоах: فلقي الله, Далла духьал вахар из саг. فتجاوز عنه, Даьла къинтӀера ваьлар цунна, йоах, тӀаккха. Из бахьанца, из цун поступок, цо леладаь, из нахаца, из гӀулакх бахьанца. Цхьан хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: من أنذر معسرا, из хьадала доацаш вола сага ха енна волаш вола саг вий, فله بكل يوم صدقة قبل أن يحل الدين. Из декхар цунна ха отталехьа, цо мел денна, цо цунна енна сроке хӀара денна цхьа дика даьргва из. То есть хьавена саго йоах, хӀанз хьога хьадала ахча долаш вац со, йоах, долг хьаяь сона ер хӀама, йоах. Нагахьа санна иштта цо хьалургда аьнна, тийшаме ва аьнна хьайна хеташ вале, дӀалургда-кх Ӏа цунна из. Долг хьаяь оал цо, например, ши бутт ха яь оал цо. Ши бутт ха Ӏа цунна елча, хӀара дийнахьа цхьа дика Дала дӀаязду хьона, хӀара Ӏа цунна денна ди бахьанца. Декхар ха отталехь. فإذا حل الدين, декхар ха хьаотт, ха эттача, йоах пайхамаро. ТӀаккха йоах цу саго: Даьллахь, дам дац, вӀашагӀдам даьнна дац. Ну, даа дац цунга. فأنذره, тӀаккха цо цунна кхы а ха лой, мегаргда аз, кхы а ха лу хьона, цхьа бутт кхы а ю хьона, йоах цо тӀаккха. فله بكل يوم مثليه صدقة. ХӀара цо цунна цул тӀехьагӀа енна сроке, хӀара денна шозза двойной маьл хургба цунах. Двойной. Вешта тхьовра енначул шозза дукхагӀа маьл хургба цунах. Цхьаькха укхун тара, тхьовра вай дийца хьадиса тара долаш хьадис да, Хьузайфат ибн аль-Ямана йоах, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, малейкаш саийцад. Хьалха дӀадахача умматех саг хиннав, малейкаш саийцад цхьан сага. ТӀаккха саийцачул тӀехьагӀа хаьттар цар цунга, йоах, хӀа, хӀанз уже всё, отчёт надо, хӀанз дӀаяла еза. ХӀанз валлахӀи дикадар даьдий Ӏа, ва къонах, аьлар цар, йоах. Даь дац аз, аьлар цо, йоах. ТӀаккха аьлар, йоах, цу малейкаша: дика хьажал, дика дагадохал, дика вспомнить дел. Царна ха ма хой из. Укхо аьлар, йоах, тӀаккха: كنت أداين الناس, Даьллахьа, нахаца иштта долг, наха сона хьадала дезаш, долг хьадала дезаш моттиг хулар са. فآمر فتياني, сай дӀабохийташ бола, айса дӀабохийташ бола болхлошка оалар аз: أن ينذروا المعسر ويتجاوزوا عن الموسر. Иштта хьадала нагахьа санна доацаш вола саг вий, цунна ха а ле, хьадала долаш вале, цунца атта хилалаш. Хьадала долчунца атта хилалаш. Хьадала доацар виталаш, оалар аз, йоах. قال, Элчано йоах, قال الله عز وجل, тӀаккха Дала аьлар, йоах, цу малейкашка: تجاوزوا عنه, цунца атта хилалаш тӀаккха. Тхьовра цо ший болхлошка атта хилалаш сагаца аларах тара, укхунца атта хилалаш, виталаш ер, аьнна, аьлар, йоах, Дала. ЦхьайтталагӀдар фуд аьлча, саг тешаме хила веза, бакълувш хила веза саг. Оапаш ма бувца. Ӏа йохкаш йола хӀама дий хьона, цунах доаллаш дола сакхат дӀа ца оалаш, цунах йола дефект дӀа ца оалаш, или цох йоацаш йола куц ца деш, цунна иштта е, иштта йоацаш а. Оапаш ма бувца, наха харц ма ле. ХӀана аьлча Элчано йоах: «البيعان بالخيار». ХӀама йохкаш вола, эцаш вола саг, лоӀам ба царна мах бохабе, «ما لم يتفرقا», дӀай-хьай къасталца. Мажлисера дӀай-хьай къасталца мах бохабе йиш я. «فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما». Уж бакълуй нагахьа санна, цар бакъдар белгалдой, цар базаргахьа Дала беркат дергда царна. «وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما». Цар нагахьа санна хӀама къайлахьой, цар оапаш бувце, Дала цар базара беркат дӀадоаккхаргда цар. Йохкачун доаккхаргда, эцачун доаккхаргда, харц лувш вар вий царех. Цун. Цхьан дийнахьа Абу ХӀурайрата йоах, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта базар тӀа лелаш, дохкаш ялат дар йоах латташ Ӏооттадаь. Мукх бале, моллагӀа кхы-кхы хӀама яле. Мукх хиннаб из хетаргахьа. Мукх дукха буаш хиннаб цар. ТӀаккха цу чу кулг Ӏочудахийтача Пайхамара из кӀал тӀаьдала хьаиздар йоах. Хоаялар йоах кулг пӀелгашта, тӀоадал лаьттай доккха чаккхе. ТӀаккха Элчано аьлар йоах: «ما هذا يا صاحب الطعام؟» Ва, е ялата да, фуд хьа ер, фу тӀоадал ма йий хьа укх кӀала? «يا رسول الله, догӀа дийлхадар, догӀа Ӏотдийлхадар», аьнна, аьлар цо йоах. На, догӀа дийлхача догӀа лохе Ӏочу ма доалий. ТӀаккха Элчано аьлар йоах: «Лакхе хьатӀадаьккха далар Ӏа ер, е тӀоададеннар лакхе хьатӀадаьккха Ӏотдала дезар тӀаккха, наха бӀаргагургдолаш из тӀоададеннар, тӀоададалча талха ма талхий из. من غش فليس منا», хӀана аьлча тийшаболх баь саг вайх вац хьона, аьлар йоах Элчано. ТӀаккха цхьа ши хӀама кхы хьоадергда вай, шийтталагӀдар: Ӏадам, къара дув буаш, харц дув буаш хьай товар реализовать ма де. Оапаш бу, дув буаш кхы Ӏай бувцаш ба оапаш тӀа. Оапаш бувцар ма дий харца. Цу дув баар кхы двойной харца да. ХӀана аьлча Элчано йоах: «الحلف منفقة للسلعة ممحقة للبركة». Из къара буаш бола дув товар дӀадохийташ ба из. Товар дӀадохкийташ хӀама да из, бахьан да из, дам. Но «وممحقة للبركة», беркат дӀадоаккхаш хӀама да из, йоах. Беркат-м хургдац цунна, йоах Элчано. Абу Зарра, Пайхамаро аьлар йоах: кхо саг ва къематдийнахьа Даьла шоашка йистхургвоацаш, е Дала къинойх цӀенбергбоацаш, лозавеш дола Ӏазап шоашта хургдолаш. Кхозза аьлар цо из, йоах. Аз аьлар йоах: «Я РасулаллахӀ, декъаза баьнна, сийсаза баьнна нах ба Ӏа бувцараш. Малаш ба уж, хьаала тхога?» Элчано аьлар йоах: «المسبل», хьакхинге лоха маӀа саг. МаӀа саг ва из, не кхалсаг, кхалсаг-м яхха хилийла ший. Хьакхинге лохах курал бахьанца, курал духьа. Курал аьнна дац укх хьадисагахь, но Ӏаламнаха цу тӀа дӀатӀадихьад, дукха бола Ӏаламнаха. Хьакхинге лохах барзкъа леладеш вола саг, дукха бола Ӏаламнаха йоах, курал духьа да цига ловш дар. ХӀана аьлча Абу Бакра цхьан дийнахьа: «Я РасулаллахӀ, Ӏотекх са ер, но аз лорам ю ер», аьнна, Абу Бакра аьлча, Элчано аьлар йоах цунга: «Ӏа из курал духьа ца делга сона хов», аьнна. ТӀаккха цо белгалду йоах, укхаза ловш дар курал духьа аьнна долга. Дукха Ӏаламнаха курал духьа йоах, цхьаболчар вӀалла курал духьа деций хьарам да из. Из хьакхинге лохах нагахьа санна барзкъа леладеш вола саг, из курал духьа да яхачар фу йоах аьлча, курал еце, нежелательно йоах цар, карахӀат да йоах цар. Хьакхинге лоха барзкъа леладеш вола саг цаӀ. والمنان, Ӏайха даь наха дика, дан сагӀа дале, совгӀат дале, царна тӀехьа детташ из, тӀехьа детташ из. Царна халахетар деш вола саг шиъ. والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. Оапаш, харц, къар дув буаш ший товар дохкаш вола саг вий, из я. И йиххера кхойтталагӀа сагӀийна дукха сагӀа ле, сагӀа ле дукха. ХӀана аьлча базар саго лелаеш хилча цхьацца хӀама гӀалат доацаш хилац, къа доацаш хилац, бӀеха хӀама юкъе ца доагӀаш Ӏец, хӀана аьлча тхьовра ма аллара, шайтӀано байракх ӀочуйоагӀаш моттиг я из. Но фу де деза цу моча метте? Дукха сагӀа ле. Ӏа сагӀа дукха мел лу, из Ӏа цхьацца даь гӀалат хьацӀендергда хьа. Цун маӀан дац, хьарам хӀама диа а диа, цунах Ӏа сагӀа деннад аьнна, из цӀенде диа, из дац цига ловш дар. Хьанахьа базар ше цӀена яле, но ма хулий цхьацца хӀама гӀалат, эшам, наггахьа харца хӀама аьнна, дош аьнна, нийса ма лой, из мо дола зӀамига цу гӀалаташта, уж дӀадоах, царна стирать ду, Ӏа луш дола сагӀо яха маӀан да цун. Къайс ибн Аби ГӀарза яхачо йоах, пайхамара базархо хиннав из, пайхамара асхьабех саг вар. Базар тӀа латташ пайхамар хьатӀавена, базар тӀа хьачувена, аьлар йоах Элчано, самасира оалар тхо, йоах. Тховра хьалха симсар оалаш хиннад базархочох. Симсар Ӏарбий дош дац, заимствованный дош да из. Тха кхыча къаман, е фарисий мотт бале, кхыча къаман хьаийца дош да из. Симсар оалар тхо, йоах, базар еча сагах. ТӀаккха Элча, صلى الله عليه وسلم, тхона юхе дани чакхваьнна, цул дикагӀа йола цӀи яьккхар тхо, йоах, Ӏарбий метта долча беса, туджар аьлар тхо, йоах. Туджар яхар таджир яхачун множественное число да. Таджир базархо ва. Таджир аьнна аьлар тхо, йоах цо. ТӀаккха ва базархой тоаба аьлар, يا معشر التجار, ва базархой тоаба аьлар, йоах Элчано. إن الشيطان والإثم يحضران البيع. ШайтӀеи къайи шиъ укх базара юкъе доагӀа шоана. ШайтӀеи къайи. То есть шайтӀа хул укхаза, къа дукха хул укх юкъе. Цудухьа, فشوبوا بيعكم بالصدقة. шоай базар сагӀаца ийелаш, аьлар. Хьажал, укхаза ловш дар суннат сагӀа да. А закат да тӀаккха. Закат ца луш дукха нах ма бий. Закат цо ца лой-м тӀаккха, цо мел леладеш да цхьаккха дош дац. АллахӀа цхьа беркат дац цунна, хоттам чӀоагӀа хургба цунна къематдийнахьа. ХӀана аьлча Дала йоах пайхамарга: «خذ من أموالهم», цар рузкъашкара, «صدقة», сагӀа хьаэца, йоах, закат хьаэца. «تطهرهم وتزكيهم بها». Цунца Ӏа уж, цу хьаэцаш долча закатаца Ӏа уж цӀенбергболаш. ХӀана, цу закат яхар фу яхар да аьлча, Ӏарбий меттала очищение яхар да, цӀенвалар. ХӀана оал цунах цӀенвалар? ХӀана аьлча хьа базар цӀенъю цо. Суннат сагӀо еш санна, укхо кхы а чӀоагӀа ю, хӀана аьлча ер парз ма дий, парз лакха ма дий суннатал. Хьа базар цӀенъю цо, цудухьа закат аьннад цо, цӀенвалар аьннад цо. «وصل عليهم», йоах Дала, царна къахетам беха, дуӀа де царна. «فإن صلاتك سكن لهم», хӀана аьлча Ӏа царна деш дола дуӀа царна тем ба хьона царна, йоах. Лакха волча АллахӀа вай мел леладеш долча хӀамагахьа, хьарамча хӀамах лоралуш, хьаьналчох мара тӀа ца кхе, Дала иман, сабар, тавфикъ, кхетам, хьинар лолда вайна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.